У складзе дэлегацыі прадстаўнікі розных аддзелаў самакіравання і адміністрацыі двух гарадоў. Таму ў размове госці абмяркоўвалі пытанні эканомікі, адукацыі, экалогіі і безбар'ернага асяроддзя. Гэта тэмы, якія актуальныя для любой краіны Еўропы. А на пачатку сустрэчы старшыня Маладзечанскага райвыканкама Юрый Горлаў расказаў гасцям пра падтрымку з боку ўлад ветэранаў вайны і мнагадзетных сем'яў, пра традыцыі ў культурнай сферы і дасягненні нашых школьнікаў і спартсменаў, пра работу прамысловых і сельскагаспадарчых арганізацый раёна. Мы поставляем свою продукцию в 40 стран мира. Из Молодечненского района. 40 стран мира. Много это или мало, ну, наверное, все-таки какая-то платформа уже достигнута и связи налажены, значит, связи налажены вот именно давно налажены связи. Ну, и вот это, с каждым годом у нас количество стран увеличивается. Заводы работают, заработная плата выплачивается вовремя, то есть это вообще не обсуждается. Заработная плата достойная, значит, в целом по предприятиям она колеблется, конечно же, но и наш президент поставил задачу, что мы должны выходить на заработную плату свыше 1000 рублей, в целом по стране она уже достигнута, эта заработная плата. Вот, и мы уже стремимся дальше вперед. Госці з Панявежыса дзяліліся вопытам свайго ўдзелу ў міжнародных сацыяльных праектах, а прадстаўнікі са Светлага расказвалі пра работу мясцовых прадпрыемстваў. Кіраўнікі дэлегацыі запрасілі маладзечанцаў пабываць з візітам у іх гарадах і паспрабаваць намеры на паперы ўвасобіць у канкрэтныя справы. Мы проговорили с вашими руководителями сегодня о том, что у нас на территории округа существует большое предприятие, которое выпускает продукцию из сои, и одним из продуктов, который они выпускают, является соевый шрот. И мы договорились обменяться информацией о том, чтобы понять, возможно ли использовать какие-то кооперативные связи для того, чтобы вот эту продукцию использовать для производства продукции в вашем городе. Просвещение, здравоохранение, культура, спорт. Здесь есть много что и увидеть у вас, поучиться. И я думаю, что и у нас то же самое есть, что показать, наши успехи. И мы будем, по-моему, и в будущем продолжать сотрудничество. На развітанне гаспадары і госці абмяняліся памятнымі падарункамі і сувенірамі. Кіраўнік раёна Юрый Горлаў падзякаваў за запрашэнне наведаць гарады пабрацімы і пажадаў прадстаўнікам дэлегацый пабываць на ўсіх пляцоўках фестывалю песні і паэзіі. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.